Dimapur Commissioner of Police Kevithuto Sophie pra Chumukedima Peren border belt te aji pra shuru kuri kena Section 144 CrPC prohibitory orders to rakhi dishe. Order hisab te 5 jun opor jama kuribole napare, weapons khan bukhibo naparibo, kote lathis, dao, spear nahoile alag saman juntu danger hobo pare, itu khan Vihoto village, Khehoi village, Kiyevi village area aru Chumukedima Peren border belt te cholabole mana kurishe. Order te koishe Chumukedima Peren border belt te anti social elements khan thakile to peace aru law and order situation breach hobo pare, kote manu laga life aru property khan danger hobo koishe. Etu order to aru alag order na ola tak chulibo koishe.